On peut le comparer, dans le cinéma, on peut le comparer au Festival de Cannes et dans le foot, on peut le comparer à la Coupe du Monde. D'ailleurs, une chose très très intéressante, c'est que le Festival de Cannes qui vient de se finir, l'agence événementielle qui a organisé le Festival de Cannes, c'est celle qui va organiser le Bocuse d'Or en janvier 2017. Donc c'est pour vous dire un petit peu l'importance de ce concours. Ce concours, pour revenir sur son histoire très très rapidement, il a été créé en 1987 par le grand chef français Paul Bocuse, qui était sûrement, je dirais, la sommité de la gastronomie, qui est la sommité de la gastronomie en France. Cette année, pour la première fois, la Tunisie va peut-être participer à ce concours du Bocuse d'Or en la personne de chef Mohsen Ouertani, qui a été sélectionné à Sousse, justement. Dans le Bocuse d'Or, vous avez 24 nations qui participent. 24 nations qui participent, il y en a 22, donc qui passent, je dirais, par les éliminations, par les sélections, etc. Et il y a 2 pays qui peuvent recevoir ce qu'on appelle la wild card. Donc, un grand merci à Knous FM, qui en plus vient de nous faire une lettre de soutien officielle. Donc, plus on va avoir de médias qui vont être avec nous, plus je vais pouvoir envoyer à Lyon une revue de presse la plus épaisse possible et le plus de podcasts possible des radios et des télévisions tunisiennes, et plus notre chef Mohsen Ouertani aura de chances de partir à Lyon. En fait, احنا عملنا un concours national تعمل في الفوار بتاع سوسة en octobre. On a participé 6 chefs معناها sélectionnés. طلعتنا على راس القايمة. فهمتي وقتها الموضوع المطروح هو راس كاس كوم بواسون اي لانيو دو تيبار كوم فيوند. جيت انا في المرتبه الاولى، وقع استدعاء معناها في الكونكور هذاك معناها شيفان من اوروبا اللي فرحوا بالاورغانيزاسيون هذيك اللي كانت تقرب شويه للاورغانيزاسيون اللي تم في ليون. وهذاك علاش معناها هما وعدونا ملي وقعت ليفينمون هذيك انهم باش يعاونونا باش ناخذوا الوايلد كارت، هي العبور مباشره للفينال في ليون ان شاء الله. كما قال مسيو إريك، الدعم يكون من خلال وسائل الاعلام اولا، ومن خلال كما قلت سيادتك من خلال الجمعيات، المجتمع المدني، المؤسسات عموميه حكوميه وغيرها. انا هنا عندي 2 كاسكيت. انا ممبر في الاسوسياسيون تونيزيان دي بروفيسيونيل دو لار كولينير اللي ضم شيفنا اللي باش يمثلنا في البوكس دور ان شاء الله. و ميم طون جو سوي الديريكتور دو ليكول هوتليير دو مونستير، اللي ليكول هوتليير دو مونستير هي عطات دعمها للشيف محسن. دونك كيما قمنا بتوزيع دي لتر دو سوتيان على كافة المدارس السياحية والمؤسسات التكوينية في المجال الفندقي والسياحي باش تدعم الكانديداتور هذايا، خاطر كيما قال مسيو ريك معناها لا و لو دوسيي il pèse assez lourd، قد ما يبدا عندنا اكثر شانس باش ناخذوا الوايلد كارد هذايا. دونك المساهمه نتاعنا هي مساهمه نتاع دعم ونتاع سوتيان اكثر منه حاجه. فان جوان يعطونا الموضوع نتاع السمك وموضوع اللحوم. توا الخدمه هي على لي غارنيتور، على خاطر لي غارنيتور سون ليبر. Mais le sujet final il n'est pas encore communiqué. علاش احنا مشينا لبودابست، فهمتي ça fait 15 jours on était invités comme membre VIP باش نشوفوا comment ça se passe في لي كوليس. وقتها لي سيليكسيون اوروب عطوهم ليستورجون كوم بواسون وعطوهم لو سيرف كوم فيوند. لي سيليكسيون اليميناتوار اللي باش وزوز دول تكون عندهم الوايلد كارت. المغرب سي اوفيسيال خذت الوايلد كارت نتاعها. اذا كان انت باش تهز درابو البلاد معناها يلزم تكون البصمه نتاع البلاد موجوده، يلزم يكون فما ليزيبيس نتاعنا، يلزم تكون حاجه تميز الطبخ التونسي اللي عمره 3000 سنه. نجموا في لا ديفيرونس ان شاء الله. La dernière chose, c'est également de mettre en avant la gastronomie tunisienne. On a des chefs absolument fantastiques, on a des chefs imaginatifs, créatifs, innovants. On est en train carrément de revisiter la cuisine tunisienne pour dire non, la cuisine tunisienne, c'est pas seulement du couscous et de la brique, c'est aussi de la cuisine régionale. C'est des plats que souvent eux-mêmes les Tunisiens ne connaissent pas, et c'est tout ça le Bocuse d'Or. Donc كلمة الختام نحب نقولها دعوة لكل الشباب، لكل الشباب دو فالوريزي، نثمنوا المنتوج نتاعنا، التراث نتاعنا والمخزون نتاعنا في مدى الطبخ. المشاركة متاعي أنا هي باش تكون إن شاء الله إذا كان مشينا لليون هو فتح الباب للشباب اللي إن شاء الله يلقى مستقبل زاهر، وإن شاء الله يمثل تونس، وإن شاء الله السياحة متاعنا ديما القدام إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي.